Bal, aku tiduk rumah kau, Bal. Aku di rumah keno marah nyai aku terus. Oh, ya sudah, lajulah. Oh iyo, Bal. Kalu azan maghrib, banguni aku, eh. Yo, siap. Allahu Akbar, Allah. Bal, azan maghrib, Bal. Baru johor. Bal, maghrib, Bal. Masih asar, Madon. Nah, pasti maghrib, Bal, eh? Udah soboh. Oh, sudah soboh. Ini apo, Bal? Ngapo kau dak banguni aku? Oi, Madon, kau tu lah aku banguni, dak galak bangun kau itu. Don, bangun, Don, maghrib. Madon, bangun. Lagi be. Kagek banguni aku, Bal. Kapan, Don?